Hermanos, Nehemías capítulo 1 y un poco del 2, vamos a leer y vamos a saber lo que Dios quiere hablar con nosotros. Vamos a leer la palabra de Dios en esta noche. Nehemías, dice así la palabra del Señor. ¿Ya tenemos ahí abierto? ¿Sí? Vamos a ver. Estas son las palabras de Nehemías, hijo de... Perdón. Capítulo 1. Vamos a leer el capítulo 1. Son pocos versículos. El capítulo 1 tiene 11 versículos y luego 2 o 3 del capítulo 2. Pero vamos en secuencia. Otra vez. Estas son las palabras de Nehemías, hijo de Hacalías, en el mes de Quisleu del año 20, estando yo en la ciudadela de Susán. Llegó Hanani, uno de mis hermanos, junto con algunos hombres de Judá. Entonces le pregunté por el resto de los judíos. Que se habían librado del destierro y por Jerusalén. Y ellos me respondieron: los que se libraron del destierro y se quedaron en la provincia están enfrentando una gran calamidad y humillación. La muralla de Jerusalén sigue derribada con sus puertas consumidas por el fuego. Al escuchar esto, me senté a llorar. Hice duelo por algunos días, ayuné y oré al Dios del cielo. Y le dije: Señor Dios del cielo, grande y temible, que cumple el pacto y eres fiel con los que te aman y obedecen a tus mandamientos. Te suplico que me prestes atención, que fijes tus ojos en este siervo tuyo, que día y noche ora en favor del pueblo de Israel. Confieso que los israelitas, entre los cuales estamos incluidos, mi familia y yo, hemos pecado contra ti, te hemos ofendido y nos hemos corrompido mucho. Hemos desobedecido los mandamientos, preceptos y decretos que tú mismo diste a tu siervo Moisés. Recuerda, Dios, te suplico, lo que dijiste a tu siervo Moisés: si ustedes pecan y yo los dispersaré entre las naciones, pero si vuelven a mí y obedecen y ponen en práctica mis mandamientos, aunque hayan sido llevados al lugar más apartado del mundo, los recogeré y los haré volver al lugar donde he decidido habitar. Ellos son tus siervos y tu pueblo al cual redimiste con gran despliegue de fuerza y poder. Señor, te suplico que escuches nuestra oración, pues somos tus siervos y nos complacemos en honrar tu nombre. Y te pido que a este siervo tuyo le concedas tener éxito y ganarse el favor del rey, en aquel tiempo, yo era copero del rey. El capítulo 2, solamente hasta el 4. Un día en el mes de Nisan del año 20 del reinado de Artajerjes, al ofrecerle vino al rey, como él nunca antes me había visto triste, me preguntó: ¿por qué estás triste? No me parece que estés enfermo, y así que debes haber algo que está causando dolor. Yo sentí mucho miedo y le respondí: que viva su majestad para siempre. ¿Cómo no he de estar triste si la ciudad donde están los sepulcros de mis padres se halla en ruinas, con sus puertas consumidas por el fuego? ¿Qué quieres que haga?, replicó el rey. Encomendándome al Dios o orando al Dios de los cielos, le respondí. Y ahí sigue el texto y nosotros paramos por ahí. Amén. Bueno, rápidamente, solo déjame ayudarte a recordar un poquito quién fue Nehemías, ¿no? Nehemías fue un hombre que muy probablemente había nacido durante la salida del pueblo de Jerusalén, cuando este pueblo fue llevado cautivo a la Babilonia, entonces imperio de la Babilonia, por Nabucodonosor. Este hombre de familia judía, de un trasfondo muy religioso y muy, digamos, conocedor de la palabra de Dios. Este hombre ahora en una posición muy importante, pero trabajando en un reino distante, tal vez como nuestro amigo ahí, ¿no?, tan lejos de su tierra, sirviendo a un hombre que en este tiempo, en este momento de la historia, podemos decir que era el hombre más poderoso del mundo, ¿no? Porque este imperio dominaba
el mundo de la época por lo menos, ¿no? No como conocemos hoy, pero el mundo de la época. Nehemías sirve al rey como copero. Copero es una palabra también castellana, y yo cuando leí por la primera vez este texto, hace muchos y muchos años, pensaba, pero ¿por qué este hombre es tan importante, Nehemías? Porque si era solamente un copero, pero copero en este contexto era alguien que tenía una posición muy, muy elevada y muy, muy importante. Una de las pocas personas, la verdad, que tenía como acceder al rey directamente, que podía estar ahí donde comía el rey, donde vivía el rey. Y de hecho, muy probablemente, si estamos de acuerdo con la historia, es que Nehemías era la persona responsable, por ejemplo, de garantizar que lo que bebía el rey no le iba a matar, ¿no? De la calidad del vino, de la calidad de la comida, y tal vez podríamos decir que este hombre era como quizás un mayordomo al lado del rey Artajerjes. Y ahí una posición muy importante, porque la verdad es que la vida del rey casi que estaba en las manos de este hombre, ¿no? Entonces alguien que Artajerjes tenía mucha confianza. Yo por lo menos no pondría mi vida en las manos de alguien que no confiara, ¿no? ¿Quién es que va a probar mi vino? ¿No? Y además va a probar mi vino. Hay que confiar mucho, ¿no, hermanos? Hay que fiarse mucho de alguien que prueba tu vino. Ahí está Nehemías. Este es el contexto histórico. Y rápidamente pasa que llegan algunos hermanos, de entre ellos un hermano de hecho de Nehemías, y darle noticias de lo que está pasando en Jerusalén. Ya había muchos años, un grupo de judíos había vuelto a Jerusalén para intentar reconstruir la ciudad, que estaba destruida. Y de hecho ya habían empezado con la construcción del templo, pero los relatos que nuestros amigos aquí dejan saber a Nehemías son relatos difíciles de se escuchar. Es como si alguien llegara para ti hoy, Oscar, y dijera, mira, hermano, hoy en día no necesitamos eso porque tenemos internet, los periódicos y tal. Pero mira, Oscar, Colombia está destruida. La ciudad donde tú has nacido, allí donde viven tus padres, está fatal. Ahí hay marginalidad, ahí está terrible, la gente está pasando humillación. La cosa está súper fea, súper complicada. Y el corazón de Nehemías se pone muy triste, muy entristecido, muy sentido, muy molesto. Y aquí que comienza nuestra historia. Este es el relato entonces de un tiempo de la vida de Nehemías en lo cual nace en su corazón algo que yo llamé aquí, no sé si estaría bien para el oído de un hispanohablante, pero yo llamé este sentimiento que pasó en el corazón de Nehemías de una santa indignación. Se puede comprender bien, ¿no? Una santa indignación ocurre en su corazón. Él escucha cosas, él percibe cosas, él sienta, si dice la palabra de Dios que él se sienta, ¿no? Y cuántas veces podemos percibir en la historia de hombres de Dios, ¿no? Hombres que tienen la capacidad de parar todo y sentarse. ¿Cuántas veces en tu vida tú has tenido que, con noticias difíciles, parar todo y sentarse para llorar? O quizás arrodillarse para llorar, o quizás tumbarse un poco en la cama para llorar. Esta era la gravedad del sentimiento que tenía nuestro hermano Nehemías. Una santa indignación nació en su corazón en este tiempo, a partir de noticias difíciles. Yo diría que podríamos llamar también este sentimiento de bendita tristeza. Son estas cosas que nos ocurren muchas veces y que nos hacen pensar en la vida y que nos hacen pensar en dónde estamos, lo que estamos haciendo con los recursos y la vida que tenemos. ¿Qué hago yo con la posición que tengo? ¿Qué hago yo en el país donde vivo? ¿Qué hago yo con las influencias que puedo tener yo? ¿Y cómo está la obra de Dios en este mundo? Porque este era el sentimiento.
una tristeza bendita, una tristeza santa, que no siempre es mala, porque a veces, hermanos, y si ya te has fijado, pasamos por tristezas que nos llevan más allá, ¿no? Pasamos por santas indignaciones que nos ponen en movimiento. Y eso pasaba aquí con la vida de mi hermano. Y déjame decirte una cosa. Creo que todo creyente en Jesús debería de vez en cuando sentirse indignado con las cosas. Sentirse incluso entristecido, aunque nuestro Dios sea un Dios de alegría. Está bien, no se discute eso. Tenemos la alegría del Espíritu, ¿sí o no? Cantamos de sus maravillas, sabemos de su amor, vivimos su palabra, pero Dios trabaja a partir de la indignación y de la tristeza también de nuestro corazón. Y sobre eso queremos hablar en esta noche. Vamos a conocer un poco de cómo Dios genera, hace nacer, de hecho, como una gestación, grandes y maravillosas obras dentro de nosotros. Vamos a aprender cómo Dios hace grandes cambios en el mundo y a nuestro alrededor. ¿Está bien? ¿Sí? Vamos a aprender cómo Dios hace cambios en el mundo a partir y a través de sueños que nacen dentro del corazón de sus hijos y se vuelven como verdaderas bendiciones para esta tierra. Amén. Muy bien. Para estudiar eso y para aprender un poco con Nehemías, nos vamos a quedar en un momento, y vamos a quedar en un momento de la historia que la Biblia no habla mucho. La Biblia no habla casi nada. Es interesante, porque es un momento que vamos a usar como límite para este momento. Vamos a usar 2 oraciones. Hay una oración en el comienzo de este texto, ¿no? Aquí, cuando nuestro querido Nehemías escucha las cosas, siente las cosas, hace una oración. La palabra dice que él sienta, llora, se entristece, ayuna, y ahí va a orar. Y levanta una oración que es una oración tremenda, porque es una oración que responsabiliza al pueblo por las cosas que habían pasado. Es una oración de arrepentimiento. Y dice, Señor, nosotros hemos hecho mal las cosas. Y él ora así, y como que no, él no tenía que hacer eso, pero es como que si Nehemías cogiera todos los problemas de la nación de Israel y dijera, Señor, si no hay nadie que hasta hoy se ha levantado para decirte, pues yo me levanto. Yo me levanto como siervo tuyo y te pido que te acuerdes de lo que has dicho también a otro siervo tuyo. Y él hace este paralelo con Moisés, ¿no? Y casi que como se pone, casi que como Moisés. Hay un paralelo aquí. Y él dice, mira, Señor, si no hay nadie, pues yo estoy aquí diciendo, nuestro pueblo ha hecho mal las cosas. Señor, nos arrependemos. No queremos más. Ay, ¿cómo puede que la ciudad, símbolo de la presencia de Dios en la tierra, esté hecho polvo? Es como si tú y yo estuviéramos orando y diciendo, Señor, ¿cómo puede que nuestra iglesia en Altea esté destruida? Señor, ¿cómo puede que tu iglesia que esté matando a la gente por el mundo? Señor, ¿cómo puede? Una santa indignación. Esta es una oración profunda, una oración compleja, porque tiene muchos detalles, pero es la primera oración. Hay una segunda oración aquí en este texto bíblico. Y creo, si no estoy mal, que esta es la oración más corta de toda la Biblia. ¿Ya te has fijado lo que dice el verso 4? Cuando el rey pregunta, del capítulo 2, versículo 4, cuando el rey Artajerjes pregunta a Nehemías, ¿qué quieres que haga? Y entonces Nehemías dice, oré al Señor y respondí. Hombre, este
este hermano nuestro estaba delante del rey. El rey le pregunta, ¿qué quieres? ¿Qué pasa? Y él dice, oré al Señor. O sea, esto fue una oración de estas que hacemos un minuto antes de ir a una prueba de qué, de cualquier cosa que no sabemos bien, ¿no? Y decimos, Dios, ayúdame. Algo así, ¿no? Cuando estamos por entrar, cuando estamos por contestar, cuando estamos ahí, tal vez con la cuerda al cuello, ¿no? Al cuello. Y decimos, Padre, ahora es la hora, ayúdame. Solo da tiempo para eso. Esta es la segunda oración de Nehemías. Y nosotros nos quedaremos entre la primera oración y la segunda oración. Y el problema es que la Biblia no habla mucho de eso. Lo que sabemos, sí, es que se han pasado 4 meses entre una y otra oración. Y ahora solo nos queda, si queremos comprender y si creemos que Dios nos está hablando en esta noche, que necesitamos suponer algunas cosas delante de las pistas y de las características de las cosas que pasaron después en la vida de Nehemías, de la conversación que Nehemías ha tenido después con el rey y de todo lo que pasó después. Y ahí aprendemos muchas cosas. Aquí quiero estar con vosotros en los 4 meses entre una y otra oración. Comenzamos con tristeza y oración. Y terminamos estos 4 meses con una oración así. ¿Vale? ¿Estamos juntos? ¿Están conmigo? ¿Estamos comprendiendo, no? Vale, vamos a ver. Bueno, la primera lección entonces que aprendemos aquí, ¿qué pasó en estos 4 meses? Vamos a pensar un poquito. La primera lección que aprendo es que todas las veces que Dios trabaja en la vida de sus hijos, hay también una necesidad del trabajo humano, además del trabajo divino. ¿Sí o no? La palabra de Dios confirma eso. Hay una frase que me gusta mucho y siempre me hace pensar mucho. Esta es una frase, una palabra de San Agustín de Hipona, un hombre que fue un teólogo. Los que estudian teología saben de la importancia de San Agustín en el pasado. De hecho, muchas de las cosas que comprendemos de la palabra de Dios hoy en día están ahí influenciadas por los estudios y por las prédicas y por los escritos de este hombre. Y él dice el siguiente: ora, tú seguramente ya has escuchado eso en algún lugar, ¿no? Ora como si todo dependiera de Dios. Trabaja como si todo dependiera de ti. Mira eso. ¿Has comprendido? Ora como si todo dependiera de Dios. O sea, ora con fervor, ora con búsqueda, ora con clamor. Pídese a Dios, pida cosas imposibles, habla con Dios, tórnate amigo de Dios mientras ora. Entra en relacionamiento intenso con Dios, ¿no? Habla las cosas con Dios como si no hubiera nada que tú puedas hacer respecto a este tema. Solamente Dios puede. Pero cuando te levantes de la oración, empieza a trabajar como si todo eso que has pedido a Dios estuviera solamente en tus manos hacerlo. Y me gusta de esta frase, pastor, porque no quita el poder de Dios y no quita la responsabilidad del hombre. Y lo que me parece es que en estos 4 meses de historia de Nehemías, mientras una y otra oración, entre una y otra oración, lo que Nehemías hizo fue ir para su casa después de llorar, después de ayunar, después de orar. Y cogió tal vez su cuaderno de notas. ¿Sabes, pastor? Tengo esta imagen en mi corazón. Y ahí en su camita, en su mesa, en su sala, empezó a escrever cosas, hermano. Y ya lo veremos, ¿eh? Ya lo veremos. Empezó a hacer planes. Este hombre empezó a pensar respecto, porque esto le molestaba, hermanos. Porque él podría
como un hombre importante, sí que podría haber estado triste por una situación que escuchara. Ah, sí, pues mira qué cosa está pasando en Jerusalén. Como muchos de nosotros a veces escuchamos en la tele, ¿no? O escuchamos de la gente que nos dice, mira, es que está pasando eso con la familia. Tal. Ah, sí, es verdad. Pues mira qué cosa, qué triste, porque era una chica tan buena y no sé qué, y no sé qué. Y oramos tal vez, ¿no? Y tal vez hasta mismo lloramos un poquito, ¿no? Pues mira, una persona tan buena, una situación así, ay, qué pena me da, qué triste, qué triste. Y hermanos, y seguimos la vida. Y Nehemías podría haber hecho lo mismo. Tenía su buena posición, era copero del rey, vivía en un país que era el tope de los países, estaba en el mejor sitio del mundo para vivir, no le faltaba nada, tenía un sueldazo. Pero de repente pasa algo en el corazón de Nehemías. Y este hombre empieza, además de orar, además de estar triste, empieza a trabajar. Empieza a trabajar, porque eso le molestaba. Y déjame decirte una cosa. ¿Hay algo que te molesta? Pues ahí está tu ministerio. ¿Hay algo que te deja incómodo? ¿Está bien? Incómodo, molesto, malo. Hay cosas que tú ves y que no te gustan. Y que tú dices, pero esto es una barbaridad. Pues quizás ahí esté tu ministerio. Pues quizás ahí está donde Dios te quiere usar. Algo hay ahí en este sentimiento que tal vez tú y yo no demos la debida atención. Pero cuando abrimos nuestro corazón a lo que Dios está hablando, a lo que Dios está haciendo, empezamos a entrar en el lugar de lo que se llama instrumento de Dios. Empezamos a tornarnos, empezamos a volvernos y a transformarnos en el instrumento de Dios para cambiar la situación. Nos tornamos el instrumento de Dios para cambiar el mundo. Nos tornamos el instrumento de Dios para hacer con que las cosas sean distintas, donde Dios nos ha puesto, hermanos. Usando los recursos que nos ha dado Dios. Usando la capacidad que tenemos de hablar, de lo que sea, los dones y talentos que tienes tú. ¿Sí o no? Así ha hecho Nehemías. Podría estar ahí tranquilo. Podría haber lamentado, podría haber sufrido solamente y seguido con su caminada. Pero volvió a su casa y empezó a trabajar. Trabajo que en este momento no era un trabajo de coger un trozo de madera. No era un trabajo de servir vino al rey, no era un trabajo de manual, no era un trabajo así, pero era un trabajo duro aquí y aquí. Hermanos, antes de pasar en cosas tremendas a nuestro alrededor, antes de que las cosas de nuestro exterior cambien, antes de que Dios haga grandes cosas en nuestro mundo, las cosas pasan aquí dentro. Aquí dentro empieza el reino de Dios. Aquí dentro somos cambiados. Aquí dentro somos movidos. Aquí dentro sentimos algo que nos pone adelante. Y empezó este hombre a tener ideas. Ya vamos a verlo. Empezó este hombre a tener pensamientos. Pensamientos de los que hemos hablado, de los que molestan. Oh, no, ¿cómo voy a hacer para hacer tal cosa? No puedo dejar que eso pase, pero esto me incomoda. Y seguro que todos los días de estos 4 meses este hombre se levantó de su cama y registró cosas, y tenía ideas, y tenía pensamientos, y pensaba cosas, y hacía planes antes de que pasara cualquier cosa, antes de hablar con nadie, antes de tener cualquier recurso, antes de ver las cosas pasando. Este hombre trabajó internamente. Y me imagino
Me imagino la necesidad que tenía él de hablar, por ejemplo, con su familia, porque dice la palabra que Nehemías tenía familia. No sabemos bien si nos referimos a una mujer y hijos, muy probable que sí, pero era familia, una familia. Imagínate este hombre teniendo en estos 4 meses que tener conversaciones importantes. ¿Por qué, hermanos? Porque más tarde Nehemías se va a sentar, no, pero se va a presentar delante del rey y va a decirle, mira, quiero que me envíes a Jerusalén, porque quiero reconstruir la ciudad y los muros. Imagínate, es que no nos fijamos, hermanos, lo que ha pasado en estos 4 meses. Muchas veces nosotros tenemos problemas para venir a la iglesia, ¿no? Porque, no sé, porque mi mujer va a usar el coche, porque no sé qué, porque no tenemos tiempo. Imagínate un cambio. Yo creo que estamos hablando de 1.600 kilómetros de distancia entre Susán y Jerusalén. Hoy en día no es fácil viajar 1.600 kilómetros con los recursos que tenemos. Fíjate lo que fue para este hombre pensar en estos 4 meses, viajar 1.600 kilómetros. Porque aquí cuando abrimos el corazón y los oídos a lo que Dios quiere hacer a través de nuestras vidas, cuando percibimos la necesidad, Dios empieza a trabajar dentro de nosotros. Pero Dios nos va pidiendo cosas. Y seguramente que en este trabajo de Nehemías empezó Dios a decirle, hijo, ¿quieres ver las cosas diferente? Tú eres la persona que quiero que trabaje por ahí. Si tú no te mueves, difícilmente va a pasar algo. Seguramente empezó a pasar eso dentro de su corazón. Imagínate las decisiones que ha tenido que tomar Nehemías. Segunda cosa importante que aprendemos es que cuando tenemos los oídos y el corazón abiertos a la voz de Dios, es imposible seguir igual. Hermano, si tú eres una persona que tiene una amistad con Dios, ya conoces al Señor, ya estás hasta aquí de escuchar la palabra de Dios, sabes mucha cosa. Vienes a los cultos, a los encuentros, participas en una iglesia, escuchas la palabra, sirves en algún ministerio, pero sigues lo mismo, algo pasa. Porque cuando tenemos el impulso de Dios, hermanos, es imposible que nos quedemos iguales. Algo tiene que cambiar en nuestra historia. Nuestra familia tiene que empezar a cambiar. Nuestra vida, nuestra manera de hacer las cosas. A veces nuestra geografía tiene que cambiar. A veces nuestra casa. Yo digo casa, ¿no? A veces tenemos que movernos. Cuando Dios empieza a querer usarnos. Cuando tenemos los oídos y el corazón atentos a la voz, abiertos a la voz de Dios, es imposible seguir igual. No hay más satisfacción. Tal vez un trabajo como Nehemías tenía, era un trabajo deseado por muchísima gente. Tal vez a nosotros nos gustaría tener un trabajo así, servir al rey de tan cerca y tener la oportunidad de tener un sueldo tan grande, una responsabilidad bonita como esta y todavía probar vinos todos los días. Pero ¿sabes de una cosa? Cuando Dios empieza a hablar con nosotros, estas cosas ya no satisfacen. No hay trabajo, no hay dinero, no hay posición, no hay nada que nos pueda completar totalmente. Y sentimos que mientras no me pongo en movimiento en las manos de Dios, pues puedo buscar a todas estas cosas, pues puedo estar en todos estos lugares tan chulos que se hablan por ahí, pues puedo hacer cosas tremendas,
pero no hay satisfacción. No hay satisfacción en estar confortable. Y cuando Dios empieza a hablar, hermanos, abrimos mano de las posiciones también. Nehemías empezó a trabajar porque Dios estaba hablando. Dios da sabedoria para planificar, e aí entra um trabalho tremendo de Nehemías. E aí já vamos indo hacia o final. E nos próximos minutos vamos a terminar. Fíjate, a ti que te gusta administração, a los estudiantes de planificação, a la gente aqui que le gusta esta área, vas a ver que nosso querido Nehemías passou 4 meses planificando coisas. O que passou? Nehemías escucha uma pergunta del rei. ¿Qué quieres, Nehemías? Aí vem uma oportunidade. E Nehemías ora rápidamente. E então empieza a falar. E a primeira coisa que Nehemías disse, se quieres mirar comigo, este texto não hemos leído todavía. ¿Qué quieres que haga? Versículo 4. ¿Qué quieres que haga? Replicou el rei. Então Nehemías orou e respondeu: Si a su majestad le parece bien, y si este siervo suyo es digno de su favor, le ruego que me envíe a Judá para reedificar la ciudad donde están los sepulcros de mis padres. Hermanos, aquí está lo que los que gustan de proyectos de administración y de planificación llaman de el o qué. El rey le hace una pregunta dentro de una oportunidad espléndida. ¿Qué es que quiere? Y Nehemías tiene la respuesta en la punta de la lengua. Y dice: quiero que me envíes a Judá. Tengo para mí que incluso la tristeza de Nehemías fue planificada. Tengo para mí. La palabra de Dios no dice eso. Pero, hermano, 4 meses atrás, escucho noticias terribles. ¿Ah? Siento algo en mi corazón. Empiezo a orar y trabajar y planificar, a escribir cosas, a pensar qué es que voy a necesitar, a pensar cómo es que voy a moverme, qué voy a hacer, por dónde voy, Dios, ¿qué estás haciendo en mi vida? ¿Qué está pasando aquí? Y empiezo a escribir cosas. 4 meses. Y solamente en este día, este hombre está con el rostro triste. Y él mismo escribe: el rey, pues yo nunca había estado en la presencia del rey con el rostro triste. Yo creo que Nehemías hacía unas clases de teatro, Martín. Y que en este día se puso: hombre, déjame recordar aquí qué es que tengo que hacer. Hoy no puedo entrar con sonrisa. Hoy tengo que centrarme en lo que Dios está poniendo en mi corazón. Vamos, y pum. Y se presenta delante del rey. Y tú no sabes el peligro que era presentarse delante del rey con la cara triste. No está permitido. No, Olga. La historia nos dice, podrían matarlo. Podrían no solamente cambiarlo por otro, podrían matarlo o enviarlo a la cárcel o cualquier cosa así. Imagínate lo que tenía que tener de coraje. Imagínate el plano de esos 4 meses. Voy a presentarme delante del rey y hoy es el día. Tengo para mí que la tristeza de Nehemías fue una tristeza en este día, una cara de tristeza intencional. ¿Sabes cuando tú o tu mujer, o no sé, tú estás ahí en casa y tu mujer está seria? Entonces, lo obvio, la cosa obvia es: mujer, ¿qué te pasó? O entonces al revés, ¿no? Hombre, ¿qué te ha pasado? Es que... Y empiezas a decir cosas que quieres decir tú. Es que este coche que me has dado tú es tan viejo y huele mal. No sé, estoy pensando. Dios es el Señor. ¿Por qué Dios nos da un coche nuevo? ¿Sabes? Entonces tú empiezas, sí, pues vamos a orar y vamos a ver. Pues vamos a comprar un coche nuevo. Algo así, ¿no? Para ilustrar. Ahí fue Nehemías. El rey le pregunta:
Y nuestro amigo tiene todo muy claro y planificado porque ya había sido generado dentro de él todo eso. Y cuando le preguntan, ¿qué quieres? Él dice, envíame a Judá con exactitud. Enseguida entra el ¿para qué? Dentro de los proyectos. ¿Qué vamos a hacer? Enseguida, el ¿para qué? ¿Cuál es el propósito? ¿No? Y Nehemías lo tiene también muy claro, es increíble. Y él contesta al rey, para que reconstruya a Jerusalén. Otra vez Nehemías enséñanos que sabe exactamente a lo que va. Imagino que muchas veces Nehemías pensó en cuán valente tendría que ser para decir algo así al rey, porque podría sonar como una afronta incluso, ¿no? ¿Cómo es que tú quieres reconstruir una ciudad que en el pasado hemos nosotros conquistado y destruido? Esto fue obra de los babilonios, en fin, pero todavía seguimos nosotros dominando el mundo y ahora quieres tú reconstruir una de las naciones que era de verdad un peligro, porque todos sabían de la fama del Dios de Israel. ¿Qué te pasa? Pero este hombre planificó a cada instante, incluso las palabras. Hay un pastor que me gusta mucho, se llama Bill Hybels, es un norteamericano, y él enseña en sus escritos, en sus palestras, que cada vez que él tenía que hablar cosas importantes con la iglesia y pasar ideas importantes, él gastaba muchísimo tiempo pensando en las palabras que iba a usar. Y creo que Nehemías ha gastado estos 4 meses de trabajo, de búsqueda, de oración, de un cierto desconforto, una cierta molestia, pensando en cómo hablar las cosas al rey. Planificando, hermanos, planificando, sentándose con su mujer, con sus hijos tal vez, hablando con personas, porque después de hablar en qué es que quiere hacer, después de hablar el propósito, o lo que es que vas a hacer, la pregunta que viene en los proyectos de administración, en los proyectos de ejecución, de planificación, es ¿cuándo? A veces cambiamos la orden de estas preguntas, pero va más o menos por ahí. Y exactamente lo que el rey Artajerjes pregunta a Nehemías. Pues, ¿cuándo? ¿Qué tiempo llevarás tú para hacerlo? Y Nehemías otra vez les contesta exactamente como tenía que hacerlo. Pues mira, no nos dice el tiempo, ¿no? No nos dice el tiempo. Podemos decir cosas porque vamos estudiando la historia, pero dice la palabra que Nehemías apunta. Mira, rey, vamos a acordar el tiempo tal, porque necesito tiempo para eso y eso. Después tengo que hacer esto, y aquello otro, y después esto y eso. Planificado, hablado, mastigado. Aquí y después aquí. Aquí, o aquí primero, aquí y después aquí. Seguro, planificado, 4 meses de los que no se habla mucho. 4 meses en que nada pasa. 4 meses que tal vez nadie nunca va a decir, mira que 4 meses. Ahí Dios estaba trabajando. Porque las contestaciones, las respuestas son precisas. Y Nehemías habla del tiempo necesario para la realización de esta obra. Una obra importante tiene muchas etapas, ¿no? Para cada etapa se necesita tiempo. ¿Sí o no? Si no defines el plazo, ¿qué pasa con la gente? Se desanima. Si no defines cuándo vas a terminar la etapa X, pues la gente piensa, pues este no va a sitio alguno. Si tú presentas un proyecto a nuestro pastor hoy y dices, mira pastor, queremos empezar una obra de teatro. Vale, pues ¿para cuándo? Es la primera pregunta que queremos hacer. Pues para la Navidad. Pues ¿para qué? Pues para evangelizar. ¿Y cómo? Pues vamos a hacer así. Y si no lo dices, muere. ¿Sí o no? Y todo es así, hermanos. Todo es así. Pero Nehemías tenía clarísimo. Hermanos, si Nehemías no lo tuviera claro y no lo tuviera construido en estos 4 meses en su corazón, estas respuestas, la pregunta que el rey le hace simplemente moriría. Pero
¿Cuánto tiempo? 3 meses, tal vez. ¿Podría ser? No, yo necesito 10 años lejos. ¿Por qué? Porque necesito hacer eso. Preciso, planificado, ordenado. El orden viene de Dios, hermanos. Y la respuesta precisa y clara bendeció al pueblo de Jerusalén, al pueblo de Israel y a nosotros hasta hoy. Porque Dios usó un hombre planificado. La próxima pregunta y la pregunta final era: ¿cómo lo vas a hacer? Pregunta esta que el rey no lo hace. Dice la palabra de Dios que el rey está de acuerdo. Pues vale, puedes ir, no pasa nada. Vete con tu Dios. Vete a trabajar si quieres. Vale, no pasa nada. Yo te libero, yo te doy unas vacaciones prolongadas. Vete. Pero Nehemías no estaba simplemente preparado para contestar a preguntas que se les hace. ¿Está bien dicho? ¿Sí? Nehemías estaba preparado para contestar a preguntas incluso que no se les hace. Porque Nehemías, después que casi termina la conversación con el rey, dice: rey, una cosita más. Es que necesitaría, y él sí contesta el cómo. ¿Qué vamos a hacer? ¿Por qué vamos a hacer? ¿No? ¿Cuándo vamos a hacer? Y ahora él mismo responde el cómo hacerlo. Y él tiene el plan definido. Y él dice: rey, por favor, si te parece bien, dame cartas. ¿No? Vamos a leer, leemos rápidamente, tenemos 3 minutos todavía. Vamos a leer. El texto dice, vamos a partir del 6 para que te acuerdes. Versículo 6 del capítulo 2. Si quieres, escucha solamente y leo rápidamente. ¿Cuánto durará tu viaje? ¿Cuándo regresarás? Me preguntó el rey, que tenía a la reina sentada a su lado. En cuánto tiempo le propuse un plazo, el rey aceptó enviarme. Entonces añadí, dice la palabra de Dios. Esto fue algo que Nehemías añadió. Si a su majestad le parece bien, le ruego que, número 1, envíe cartas a los gobernadores del oeste del río Eufrates. Mira, hermanos, la especificidad de la información. Él ya sabía, porque había estudiado en estos 4 meses, qué tipo de documento necesitaba para hacer este movimiento. ¿A quién tenía que ir enderezado o postado estos documentos, estas cartas? ¿Qué tipo de información tenía que haber en estas cartas? Él dice, por favor, envía cartas. ¿A quién? A los gobernadores que están al oeste del río Eufrates, porque ya sé que ahí hay problemas. Ya estudié, ya hemos descubierto cosas, ya hablé con mucha gente, ya sé lo que pasa ahí. Rey, otra cosita más necesito. Hermanos, eso no es cosa de una conversación, esto es cosa de planes. Esto es cosa de alguien que ha trabajado mucho. Y entonces él dice en el versículo siguiente, el río Eufrates, para que me den cartas, para que estos hombres me den libre paso y yo pueda llegar a Judá. Y por favor, otra cosa, ordena a su guardabosques, Asaf. Hermanos, él sabía que había un guardabosques. Y él sabía cómo se llamaba este hombre. Y él sabía exactamente lo que necesitaba de recursos. Los recursos para hacer una obra grande. Y él dice, por favor, ordena a tu guardabosques, Asaf, que me dé madera para reparar las puertas de la ciudadela del templo, la muralla de la ciudad y la casa donde he de vivir. Hasta en la casa donde había de vivir, él ya había pensado. Bueno, ¿dónde queremos llegar con todo eso, Adriano? Muy bien, qué guay, que Nehemías era un hombre planificado, que sabía dónde quería llegar. Hermanos, nosotros somos, todos nosotros como creyentes, somos reconstructores de la obra de Dios en este mundo.
Tú y yo no estamos aquí para ocupar una silla azul, porque este no es nuestro propósito. Somos tú y yo, Nehemías, que Dios ha levantado para restaurar la sociedad donde vivimos. Pero tengo la sensación de que estamos como estaban, perdona, Pastor Raúl y Olga. No estoy criticando a nuestra iglesia porque yo soy parte de esta iglesia y vosotros me conocéis ya. Este es un recado de Dios para la iglesia. Hermanos, muchos y muchos años se pasaron antes de la llegada de Nehemías y no habían podido salir del lugar. Algo habían hecho. Algo habían hecho. Años se pasaron. ¿Sabes cuánto tiempo después de la llegada de Nehemías a Jerusalén se edificó la muralla de la ciudad? Años se pasaron, pero muchos años. 52 días. Y la muralla estaba construida. ¿Hay un trabajo de Dios aquí? Seguro que hay. Porque eso solo hace Dios. Es un milagro. Porque 52 días. Yo no consigo hacer una litera en un mes. Yo le doy un mes para hacer una litera. Hay un trabajo de Dios que mueve a la gente, que levanta a la gente, que da los recursos. Pero hay un trabajo del hombre. Hay un trabajo fuerte de parar por meses y más meses, días y más días, y planificar y hablar. ¿Sabe por qué no habían hecho hasta ahora? Porque estaba cada uno pensando en su propio umbigo, porque no estaban trabajando unidos, porque no se sentaban juntos para planificar, para hablar de las cosas, porque no había unidad. Nadie sabía para dónde iba la cosa. ¿Para dónde vamos? ¿Cuál es tu papel? ¿Por lo que estás trabajando? ¿Qué te molesta en tu corazón? ¿Cuáles son las cosas que deberían ponerte arrodillado con tu cuaderno y tomar notas y decir, pero eso deberemos hacer así, así, y vamos a necesitar eso, y quiero hacer eso, y voy a hablar con Raúl sobre eso, y voy a hablar con no sé qué, y vamos a hacer tal cosa, mas para eso vamos a necesitar. Un proyecto no es nada complicado, es bastante lógico incluso. No hay que tener mucha fe para hacer un proyecto. Hay que sentarse y planificar, hay que trabajar. No, Dios, por favor, no permita que la congregación me entienda mal, pero yo no puedo ver al pueblo de Dios caminando junto para un mismo lugar. Veo un montón de cosas, veo unos aquí, otros allí, veo con todo el respeto que tengo por tu vida, por tu tiempo, por tus experiencias. A veces sí, a veces no, a veces estamos, a veces no estamos. A veces queremos, a veces no queremos. ¿Qué es que te molesta? ¿Qué es que te molesta y dónde has abandonado lo que te molesta? Termino. El pueblo de Dios, la iglesia de Jesús, es gente que reconstruye familias rotas. Amén. Es gente que reconstruye sueños perdidos. Amén. La iglesia, el pueblo de Dios, tú y yo, porque para Nehemías no se trataba de Jerusalén, no se trataba de una ciudad, se trataba de gente. Él lloraba por los suyos. La iglesia, el pueblo de Dios, es gente que tiene que reconstruir la sanidad de la sociedad a nuestro alrededor. Tenemos que reconstruir el mundo, hermanos. Mientras Cristo no vuelve, esta es la orden. Redimir
las artes, redimir la música, redimir las fiestas del pueblo, redimir el barrio donde vivimos, redimir incluso la iglesia donde estamos. Ser una bendición donde Dios nos ha puesto. Permítame orar por ti. Si quieres, cierra tus ojos por un instante. Voy a pedir que mi hermano, uno de mis hermanos, lo que quiera, coja el teclado y ministra en el corazón de Dios. Y quiero orar específicamente porque ya vamos a nuestra cena. Quiero orar por ti y por mí. Quiero orar porque si no tenemos sueños y santas indignaciones, no vamos a sitio alguno, hermanos. Si no tenemos sueños de reconstrucción, pues nos vamos a quedar, no nos vamos a quedar así. Vamos a disminuir a cada día. Si no tenemos clareza de lo que queremos, si no nos sentamos para hablar, discutir y llegar a consensos y llegar a acuerdos juntos para trabajar para el Señor, nada va a pasar. Porque las cosas no se hacen solas. Dios usa personas todavía. Llegará un tiempo en que eso no será más necesario, hermanos. Pero todavía es el tiempo donde Dios levanta personas para cambiar el mundo, para predicar el evangelio, para orar por los enfermos, para enseñar a los matrimonios, para enseñar cómo es ser una familia de Dios, para enseñar el camino, este camino mejor y de esperanza que hay en Jesús. Eu oro nesta noite e espero que tu te unas a mim em oração, para que as pessoas que o Senhor vai enviar a este lugar encontrem, quando aqui chegarem, um propósito. Encontrem, quando aqui chegarem, uma unidade de pensamento. Encontrem, quando aqui chegarem, uma clareza de la missão que temos e del propósito mais grande que elas. Porque a la gente les gusta involucrarse com projetos mais grandes que elas, por lo cual vale a pena vivir e quizás vale a pena morrer. Donde a gente tenha ganas de involucrarse. Que bonito ver ayer um grupo de teatro aqui reunido, tanta gente, glória a Deus. Que a minha oração é que a vida de este pueblo, que a vida desta igreja, que tu vida, hermano, e minha vida, sejam vidas inspiradoras para os que chegam, para os que nos miram. Esta semana todavía estava falando com um chico que é, creo, primo de Esther, que le gostaria tocar bateria com nós outros. Que vai haver este chico quando chegue aqui? Que vão haver as pessoas? Para onde vamos nós outros como igreja? Deus claramente y sin rodeos nos está llamando para el trabajo. Pero eso tiene que pasar antes, dentro de ti y dentro de mí. Señor, en nombre de Jesús, este no es el tipo de mensaje que yo amo predicar. Este no es el tipo de mensaje que me gusta. Pero Padre, quiero pedir que de la manera que solamente tú puedes hacer, muevas los corazones en este lugar. Mueva a la gente para que trabaje. No es que tienen que salir como locos haciendo cosas. No es que tienen que desgastarse, estresarse y morir trabajando para el Señor. No, no es eso, Señor. Pero tampoco es no hacer nada. Padre, por favor, levanta una iglesia fuerte en este lugar. Te estoy pidiendo eso, Dios, desde que he llegado aquí y antes de eso todavía, desde hace 20, casi 30 años atrás, cuando me has traído tú por la primera vez. Por favor, levanta una iglesia fuerte en España. Sé que tú estás haciendo, sé que tú estás trabajando, pero y nosotros, Dios, y nosotros, Padre, y nosotros, Dios, te pedimos, por favor, ven limpiar, se hace falta limpieza, santidad. Ven, Señor, a inspirar nuestros corazones.
Ven poner, Señor, en lo más profundo de nuestros corazones, tal vez los mensajes que nos hacen estar tristes, entristecidos por un rato. Genera en nosotros una santa indignación con lo que vemos en esta tierra. Genera en nosotros, Padre, una santa indignación con lo que vemos en las escuelas, en los colegios, en los institutos. Genera en nosotros, Dios, una santa indignación con ver asientos vacíos en este lugar. Así no puede ser, Dios. Queremos más de ti y creemos que tú eres poderoso para hacerlo. Cuenta con nosotros. Cuenta con nuestro trabajo. Cuenta, Dios, con la molestia en nuestro corazón para sentar, para hablar, para discutir tantas cosas, porque solamente así vamos a llegar a donde tenemos que llegar, Padre. Las cosas no van a pasar solas. Y empieza, Dios, empieza cosas nuevas. Sé que tú ya estás haciendo grandes cosas. Lo has hecho en nuestras vidas en estos casi 4 años aquí en esta iglesia. Y yo te agradezco por eso, porque tú has usado este pueblo en nuestra vida con amor. Has usado estos pastores en nuestra vida. Has usado el liderazgo de esta iglesia en nuestras vidas. Muchas veces hemos comido la comida que ha venido de esta iglesia, Padre. Gloria a tu nombre por eso, porque tú estás construyendo un pueblo fuerte aquí. Un pueblo que ama a los otros. Padre amado, únenos en un propósito. Te pido en nombre de Jesús. Tú tienes tanto más para darnos. Te entregamos esta noche y las consecuencias incluso de todo lo que hemos hablado. Te entregamos para que vivamos quizás meses que nadie verá, meses que no estarán en la construcción final, meses de los cuales nadie tal vez hablará cuando el muro estuviera edificado. Te entregamos y te pedimos que nos des días de los cuales hay que pagar, por los cuales hay que pagar un precio. Gracias porque la obra del Señor es del Señor. Porque la obra del Señor, hecha a la manera del Señor, jamás se queda sin la provisión del Señor. Te entregamos esta iglesia, te entregamos este tiempo, te entregamos esta noche, este domingo y esta semana. En nombre de Jesús, ayúdanos ahora a participar de la comunión del Señor.